batuk itu ternyata bukan hanya satu jenis, loh. Ada beberapa tipe batuk yang perlu kita kenali. Pertama, batuk kering. Ini biasanya tidak disertai dahak dan bisa jadi tanda iritasi tenggorokan atau alergi. Lalu, ada batuk berdahak yang sering muncul saat kita mengalami infeksi saluran pernapasan. Nah, batuk ini membantu mengeluarkan lendir dari paru-paru kita. Kemudian, ada batuk rejan yang ditandai dengan suara khas, whooping, saat bernapas. Ini bisa sangat berbahaya, terutama bagi anak-anak. Jangan lupa batuk alergi, yang muncul saat kita terpapar alergen seperti debu atau serbuk sari. Setiap tipe batuk memiliki penyebab dan penanganan yang berbeda. Jadi, penting untuk mengenali gejala dan berkonsultasi dengan dokter jika batuk berlangsung lama. Ingat, kesehatan pernapasan kita sangat berharga.